Hello viewers, tuni hi ka khosung u uva molsong katon u chu hi ka kho u hung kisatdoh kum le, ipi jouse detail ho lai hin amin. Chu hi an chah noi a vang khu kiti in, hilanga hi ka pi ka pu te, ka nu ka pa te, amol lem tasa ho ahi kit in, langa hin, abana hin, langa hin ahile, cha an chah noi a vang khu kitundoh na dinga ana ngailu a, tha le jung pan ana la ho lim le min hung kitahdoh kit in, chu ka kho hin guys. Le chu hi Seigolen te in ahin, hilai khu Nengkim te in ahin, Nengkim pa hi sepai a dinga JCO ti diu ham, senior subedar, JCO, senior JCO ahin ama hi. Abana khu Seigunkin te ahin chu khu. Hiche kit khu le thingphung toh kitoh chatna pa khu Lamnunchai te ahin. Achunga veranda mei mei thang ho kimu pa khu Pastor Lolun ahin. Achung kitna pa khu le Upa Ngam, Pa JK ahin. Abana hilai a khat, hichea in hoisel a hap kimu khu chu khu Pa Ngamson ahin. Le, ahi, ka gang le jang tu nam tapon ama dam lai ana tu ahin. Hiche lai a in khat hi, hiche hi green thatna military color green pa hi Janggolen pa in ahin. Khosung secretary VA pa in ahi. Aban le, hiche lai a in hi, phat khat lai a dinga chu, ani pa in ana kithangahpi mama jing. Jangose pa in, Ngambom in ahi. Chule, Jonglha hin. Chu Jonglha hin hoi dan hin nasa he, guys. Totna hilou he. Bah hi aphung lang le na le. Ahivang a hi. Ti hin aga hoi be poi chu. Ave le ga ji, pai ni pai thum. Bo ni bo thum khat bo ga pe ga pe ji. Chi hin, chule la hi molsong kitunna chu hin. Langa guys, lang khu ve u Tumphung khu. 2008 kum a kisat pan hin an chah noi jang hi. 2008 kum a pan a tu chan gei a khu hing nalai hin. Chu khu tu khu na bah, bah, bah. Anoi penpen a bah a khu. Tua ga tabang khu hung ga phat le khu na thi ji tai ti ve. Ahi ham hilou vang chu ka poi. Chule, guys, la hi ve u ka kho hi. La hi government sanction jong ahipoi, keima hin, nei kham kham mai tia hi. Sum le pai ka kidon khom a tanki khat. Tui kikholna thinglhang a, thinglhang chen lai chun het u hin na, guys, la hi tinggui. Minu mipa ho kisil va, nungah gollhang nu, numei chapang ho kisil phat u la lai hi. Vel hai kisil la lai hai. Tobang lai mo kilan ji he. Chulai hi ka pa Mang te in, Martha te in ahin. Bana hin. Hi guys, ve u, chulai hi gulmohor phung khat jong min. Bana chulanga in tam khat kimu mang cheu chu, san thim san pe pe khu. Jaminsang te in ahi. Le, guys, saise, nati vam, navap, nati vam, nadu le ka kho va nong theu hi. Navap ning di an lai hin, ne lou i lou in. Hiti na kan, tua hiche navap hi ka palen u. Chanu a haosapu. Pa Dosen a tu hin, ama hi. Amlou kal jong kum 5 lang e tan. Ama thi jong nunga hi, tute chate hon chi ka neh jiu ve, guys. Atu nom va na chulai hi sa am he ta hi. Neh lou, i lou se, neh seng lou a ta hi me baba. Chi hi en, u chu, saise, navap ga hin chi, ama na lai hi, an chah noi a hostel in, Pa Dosen dam lai na sa. Chu hi en, chi tuin, achapa, Lamthenni pa in na pota in chiang hi, sum le pai kimu na hoa, PMAY in ka sah nau hin, ban le, guys, chi Jonglha hi ve u, to nai lou he. Pa ke hi chi, hoisel a i lo lha ni le, boro 10 chu anem pen hi ji. Boro 10 chung chu hi tete ji he chi Jonglha hi. Bana laiya, houin sanpeh peh, bang sanpeh peh hiche hi kakho u. Ancha noiya khu church ahin. Bana chulai hi, hiche in hi, Jonglhaphung tatu chatna in hi. Lamnimoi pa, Lamnimoi te in ahin. Hiche hi, bana hin guys, veuvin lang, Jonglha hin lang, thingkeh namkim hi kakho hi, chulai khu hai jong, Jonglha jong, Mongphung jong, Pumton jong ga hin guys. Bana hin, chulai hi, hiche suh ahile hiche lai hi, hiche in hi, Thangjamang pa in ahin, Thangjamang te in ahin. Ama hi custom inspector ahin. Guys, chang hi ve vo Jonglha hi. Bangalore kom lai kana tu chu tuin hitin sangtah aphatah in. Le hiche hi, hiche lai a hi hai jong katu ahin, kakhosung uva hi bong kavah jiuvin, khosunga thingkeh loukeh kitu ho hi. I um lou ahile theilou hin guys, kahai jong hi kum ni bep ahi nalai in. Khovei, khovei kit lang le neh thei hung hi ding tai. Guys, chang hi, lai jong hi, Jonglha kaphut kit in. Tukum a chu kaphu pat na hin tah hi fencing. Tho hai sela kiget kimpi a, kibol ahi e guys. Chule guys, hi, hiche in hi, ahelou na tam diu hin, hiche in hi, ancha noiya vangkho dinga Taj Mahal katiu chu hiche in hi ahi e guys. A in chu ahile Manggolun te in ahi. Ban le guys, tah hi, Pumton ho jong hi tulou ilou a tah hi mo le mo cham a tah hi ti kei jeng u ahi bou ve guys. Chi hin le guys, lai khu ve vo. Pumton nadu uva ahilou le Jonglha nadu uva ahile kakho uva nahung u le. Ning chat na hi chulai ho Pumton ho khu. Ban le lai jong khu. Hiche Jonglha jong hi Pumton tah a kap be Jonglha jong hi kia hin. Toh nailou hi guys, kakho hi. Thingkeh, sungkeh, Jonglha. Chu hi Pumton theikha kiti ho hi. Hai. Dimset na hin. Ban le guys, cha jong hi saiseh khat nam kit nin. Adu du in. Nang kilo thei jiu hi. Ban le guys, chulai hi, akiphudoh kum le akisat kum ho toh hin, khumul sung kati ve. Chi hi, lai hi keh toh kilou vin ahipoi. Chi hi in, khumul sung chu hi in. Pakai in navaikon navailhun in, naching jing hen ati in. Chi hi in guys. Ban le chun chi saiseh ho hin chulai a Jonglha hi. Kia hi e guys. Abana chulai hi, Letgoulen te in ahin. Bana hin chi hi, Letgoulen te abe pau. Palal in ahi. Helena te in. Guys, chi hi, chulai hi kei in ahin. Chi ka Jonglha hi Bangalore kom lai. Se, let's say, ti sei ti ha. Kum 5 ho tabang, kum 7 ho tabang hi chi tan. Bangalore a kona in lang kahung potdoh kal hi jong hi kum 5 ho ahi tan. Chi ka Jonglha hi Bangalore kom lai a. Ka naopa ka nang an se a. Jonglha keh na natu ding ahi kati le chi natu in. Ka in mun lai in mun hi kasah ding phat hin. Leisa hi kan su in. Hiche Jonglha phung bula hi kasun le ahung hoi in. Tu hin ningkum kum masa kum 3 tukum hi kum 3 na ding tai ga hi. Aban le guys, kakho hi kasei nom khat chu. Lai solar plate hi. Chi solar plate ho hi, government scheme a jao hin chu hi kamu uvin. Hilai a kei in chunga an chu namu uvin. Chu hi government scheme a kimu hin thinglhang light lhun lou nai vang a hi. Phone battery ho charging bolna ding ho chu kilungkham lou beh ahi bou ve. Nut dan chu guys chu hung ve uvin lang. Thei kha hi in chang le guys chu hi, chen til lai va chu. Noi langa vadung langa kona an podoh uva aphu hin. Thei he kiti in khat in thei, khat khat in thei he jong ti uvin. Chi aga ji chu an, ahung let phat le hin na. Tui a tui ji hin ta kho hung pan tai na guys chu ve uvin lang. Aga ji hi, kikhai boh keng ji hi. Aphung in poh lal ji a chu va hi. Thing a kidou hi. Chujong le guys, lang hin ve uvin lang, kakho hi. Thingkeh ho jong dang jong. katu uvin. Lang khovel a chun jonglha toh, gu toh, ipi ipi ho hi tamtah hi katu hi bouve, guys. Lai jong hi be be, guys. Lang le jang, dam lai a. Ma um tapon, khon khat ni mot ana tu in. Ahoi, behseh tapon. Lai a hin, guys, ve leu chun lai a khu. Ya, kasei bangin chun, jonglha kitu khat akium in. Achunga khun in khat akisa in chu khu. Naotin in ahi. Apa, achanu min chu kahei mel in. Naotin te in ahi lai. Chulai hi la, Pu Paulun in ahi, tu hin achapa Jamethang in. Lai kol tai. Chi kasei banga chu guys, solar plate hi in tin changa me bouve. Chinglang khu hi ta light lhun lan lou, kiti lou hi ta, light vah set. Charging bol di ti jong na ta, chan set set na hi. Pe ti ning jet na kiu me bouve guys. Bana hin lang hi, lang a hin, in ni, in thum ma kisai. Chi veng lang chu hi ka kap kit diu hi guys, chomkhat na ngah uvin tin. Guys, chi hi Pa Thanngam, chi ta, Thanggoulen te in ahi. Thanggoulen jong hi. Chanu a chomkhat hung in, hung kile thah ve, kile thah tapon. Abana chi Hainichan te in, Pawa te in ahi lai. Abana guys, lai hung khu, Mangku, Momai pa ati uve. Ama in ahi. Chujong hi guys, saise na diu le. Kho va hi saise ti jonglha ti pumtun chu ning de bouve guys. Kho va hin guys, jonglha saise pumtun ho te lou chi gamsoh lou ho jong hi agai ning chan ahi. Chule guys, tua hi ichi na diu hi. Ka kho va hin bong 70 tabang ka va uvin. Hiche bong kul ding hin amun ding jong hi JCB a kana su uvin. Aban le ajang lai tah hin bong te ho ana ji uvin, tulai tah hi gamla a um uvin. Chi ve bou guys, Nepali ho kuti chu ima ding hilou hi. Ta khu jon sao den den a khu bong 70 langa ho umna ding sa ma kisa ahin. Ai khu kem tabang thingpeh kido khu lai khu chi kikoi jiuva, bong te hung phat la chi le na jiu ahi guys. Bong kul jong hi phatah a tho kigen a langa thih ling khao kaget uva. Hiche chunga hi bong te kitup chat na um phat u le. Akhum tup chat jiu ahi guys. Guys, neo lai lung halom mi chi sepi ga ti uvin. Neo lai a sepi ga ho chu hin chi, chang hi tui a tui hi sepi ga. Ve bou guys, lai hi. Kho va hin champra mot ang katu uvin. Chi champra mot hai na na ni. In toh kimat le va ga hin. Chi lai thih ling kha tho hai na mu chu na guys chi hi. Hun farm sunga hi lychee hi pha katu uvin. Ve bou guys. Chanu an Taj Mahal tiu chu ta hi sung hung lut diu ahitai. Na ve hiu te. Kasei nom khat kit chu guys chi. Hiche ho kal a chun, akho hi, phai ngamai chena le guys, tui jopna dingin tulu, ipi ipi ho kingaicha in. Ahinla, keiho gam a hin. Chi, namu uvin guys, ka in kom e bou ve. Ka in kom hin. Hitia hi. Tui pipe, kijon lutna. Tuni a pa ve hin, pipe hi in chohpeh a. Hitia hi. In a, tui long a. Na, hitia hi. In lai le. Phai gam chu hile, tulu a vel a, vel tui kijo ham, ahilou le. Ipi ham khat chu hin, chule, in a, pipe kijon lutna. Tulu, ilu, light, electric. Light ngailou hila. Kikhosa hi bou ve guys. Lai hi. In hin. Nen jong nen mai thei, pal jong pal mai thei vang, guys, ahivangin. Anei thei min lang kasei banga chu light chu sun ding ana kavah kum mai bou ve. Chulai hi ka insung hin, guys. Numei umlouna hi jeh in hiti hin kachang a kaga che le. Pal le doi tin kamin. Hiche le khang thei ati vang, khang chai na ti vang. Hiche chu hi in. Hilai a, hilang hi, lai ho na he ben na, guys. Thing tamtah amin, chule. Chulai hi, tapkung atiu chu hi in. Gap lang na. Chang na kihah jia neo lai a chu chang chu ahi. Chu lai a nisat lou ni jong le. Mei a chang na kihah jia. Sum a, ucha cha jingkah le matah tah ni kisu ji hi guys, Longsal hin Jarson. Jarson, Jarson tiu te, Jar. Gaplhang, Gaplhang. Jar, a Jarson na. Chu hin guys, kasei chu hi guys, chi lai ang hi vah na. Chu hi hin. Insung hin lai hin, kakho hi. Jucha ha jin, ti hin box na, thi box ho hi kakichoh ven, thi box a hi thil kakikoi lut ji uva. Thinglhang hi ti uva guys, ta hi, thangkal. Sela kikisun na, kimu uva. Langa hin, ka in kot khat na, window khat um in. Abana chun, chilanga hin, kot chilanga hin, chua hin kem khat jong na. Guys, kem neocha khat kasem in. Lang hi nom ta. Sa chan na thei ho, chua hin kata hi. Ma koi kum hi in. Chua jong lha kasei ka in mun kasuh na. Ka jong lha chu chi hin na, guys. Ka in kem a kona hi, kisoh pha di chan hi. Lang guys, namu soh kei uvin. Chiang khu jong lha, katu kal hi kum thum lang hitan na. Ka in kom cha khat na guys, hi bou ve, ka in hi chi hin na. Lai hi gam sohlu. Ipu ipa te ven sohlu koi hol pum ham ati dan uva chu. Sohlu hol lou hin apum be tiu chu na ipu ipa te ven. Hi chi hi. Ka in kom cha khat na ga hin chi, alo phat mei mei ta na tui a, tui ji hi guys, pan le chi hi. Ka toilet na hin, chulai light gui hin namu chu na, light gui khu sila, khu sun le jan. Umlou, jan la chu, sun chu sun ni tan jan la. Light chu lhom peh um mai tai. Chule guys, kasei banga chu, jong lha hi, kaha tu tho ven, chi, kahon sung lang hin. Phat dang khat jong le hichi, jong lha jong hi in vet diu hin. Chi, tho hi hoisel in kagen ven, hon sunga hi, lychee, champra, orange, jong lha na, thingthupi, ahilou le, ipi tam avocado ho hi, hita hi, bazar la kachoh thei uvin kachoh uvin, keimon kakisoh uva katu jong kamsah uve guys, chu vlog chomcha in bol u hin tin. Aban le guys, chulai a hin, Bepi hi, ka bepi hi kum khat katu doh chu. Tukum hi kitu talou hin. Amu ho keh son son jing na. Bepi ang khu hi chu khu hin. Na vet nom mai thei, na vet da mai thei, langa jong khun. Hai pung khat akeh na guys. Chu khu. Chu khu, chu khu. Hai pung khat akeh. Bana hin guys, na ve kit u ten chi hi. Ajo a tum phung hi sei sei chu. Kei in chung chan hin. Chulai hi, va sei pau. Paneo pau in chu hi kit na. Nan chule, chulai ang hin na, guys. Chi vai gam sohlu hi. Chulai hi ga kit jing hi ka khu va hi. Langa khu, langa ang khu. Gam sohlu hin. Khu va hi, guys. Thil hi. Ka tu lou va ga hi gam sohlu ho pipi ho hi tamtah tah ga ji bou ve guys. Sohlu tui ho. Kisim ji a. Sohlu tui jong hi i don khu damtheina tah hi. Jua lai a huin koma jong la guys sei pe no su guys. Chita bong jong la hi. Neo lai in chun khat le ni chun na kihe na na vang tu nunga. Hita banga jong la ga hoi. Jong la. A ga hoi dan le, a phung hoi dan, a bah kisep to dan hi chuti bang hi ka mu kha lou e te guys. Chu hin chi ho in chu hin. Guys. Nang ve vo guys, chulai a ka hai phung to, ka Taj Mahal to. Hei pi to. Guys, lunghel um ta bou ve guys, asei banga chu na. Guys, kei in jong khu solar stand um lou va, in chunga khu solar plate 200 watt khat. Koi hi ka khu hi. Abona hi. Nop soh kei, ning soh kei hi lampi bou. Lhung lou, chang lei to. Suspension bridge hoi ta a, gari tolna thei a lutna thei um lou. Chu hi bou ve guys. Man le hichi lai ang khu, chu a, ka jong lha ka sei khat ang chu na vetsah kit vinge. Ka jong lha. Chi hi le ningkum a chu bah ni bah thum bah. Ga hin tukum hin. Khu langkai ti, hi langkai ti hung ha ga kei in. Tukum hi, Pathen phatsah hi le jong lha hi kihou tan ne tai guys. Akit kit jong le guys, vlog chom chom ka hin bol ji ding hin ana ve ji u tin. Akit phat le hin akit lang le, ka farm lang a pipi ka tu ho ka jong lha keh hoi chan ho pha tam ti ho jong. Kan vetsah kit ding hin. Chu hi an phui ho jong hi. Tu lou va ta mo la mo mo keh kum hi. Pum tun ho jong hi ta hi. Tu lou hi la mo keh kum na. An chulai jong hi kei in koma pum tun chang hi. Kum ni kum thum jou le neh phat ding te, guys. Guys, achaina chan nahin vetpi jiuvin viewer ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, akit teng jongle vlog dang dang in bol diu hin tin, hichea chu content chom chom in bol kit diu hin thanom tah in ana ngah teng ana ve kit u hite, kakipah e.